Nico, buonasera. Uè Donà, Come stai? tutto bene tu? Tutto bene. Ma Raffaele? E Raffaele se n'è appena andato. Ah, ma io stamattina quanto dovevo pagare? 20 euro. E mi hai dato solo 5. Eh no, ci sbagliato. Devi dare 10, vedi. No, ma io sono... Nico, buonasera. Uè Donà, Ciao, a posto. tutto bene? Grazie a Dio. Senti, ma Raffaele? E Raffaele se n'è appena andato. Ah, ma stamattina quando ti ho dato? Che? Quando ti ho dato? Forte, si deve sentire. Ah. Ma stamattina... Nico, buonasera. Donà, A posto. tutto bene? Che dici? Tutto bene. Senti, ma Raffaele? Raffaele se n'è andato mo. Ma io quanto ti ho dato stamattina poi quando mi capito? 20 euro. Allora mi devi dare un'altra 5. E tu quanto mi hai dato di resto? 5? 5, appunto. E tu devi dire a me, ma tu quanto mi hai dato di resto? Ah. Nico, buonasera. Uè Donà, Ciao, a posto. tutto bene? Grazie a Dio. Senti, ma Raffaele? Raffaele se n'è andato mo. Ah, ma io stamattina quanto ti ho dato? 20 euro. E allora il resto è... Mannaggia la miseria, mannaggia. Nico, buonasera. Uè Donà, Tutto a posto. tutto bene? Senti, ma Raffaele? E Raffaele se n'è andato mo. Ah, ma io stamattina quanto ti ho dato? 20 euro. E il resto? Quant'è? Tu mi devi dire, e tu quando mi hai dato? Tu quando mi hai dato? Tu devi dire, e tu quando mi hai dato? Dire, e tu quando mi hai dato di resto? Io ti dico io a te 5 euro. E allora tu mi devi dare un'altra 5 euro. Oppure dici, oh, allora io avanzo ancora 5 euro da te. Non ti ha ricuto chiesto, e tu quando mi hai dato? E tu quando mi hai dato? Tu chiesto? Nico, buonasera. Qui, no. Tutto a posto. Tutto bene. Ma Lellè? E Lellè se n'è andato mo. Ah, se no, ma stamattina quanto ti ho dato? 20 euro. E il resto? E il resto, e tu quando mi hai dato di E tu quando mi hai dato? Perché tu a me mi... Nico, buonasera. Qui, no. Ciao, tutto a posto. Tutto bene. Lellè? Se n'è E andato? Lellè se n'è andato mo. Ma stamattina quanto ti ho dato? 20 euro. E il resto? E tu? No, io non ce la faccio, eh? Nico, buonasera. Qui, no. Tutto a posto. Tutto bene. Ma Lellè? E Lellè se n'è andato mo. Ma stamattina quanto ti ho dato di dove pagare? No, no, ma... Buonanotte. Buonanotte. Notte. Oh, ya, forza, cerchiamo di chiudere questa situazione. Ma comincio da capo. Nico, buonasera. Qui, no. Tutto a posto. Tutto bene. E Raffaele? E Raffaele se n'è andato mo. Ho capito. E senti, ma stamattina poi quanto mi hai dato? Non Però ti stai ballando, no no. Devi dire stamattina quanto ti ho dato. E io ti dico 20 E te l'ho euro. detto. No. Ciao Nico, buonasera. Qui, no. Tutto a posto. Tutto bene. Lellè? E Lellè se n'è andato mo. Ma stamattina quanto ti ho dato? 20 euro. E tu quanto mi hai dato di resto? 5 euro. 5 euro. Allora, e te la 10. Perfetto, però purtroppo è passato in mezzo.